Olu sasazingqolo endaba estudio 9 kwikomkhulu le-SABC Auckland Park eGauteng nazi eziphambili. That alone should make a minister resign. Because the minister says you don't negotiate a budget. I'm terribly sorry, but in a coalition, that's the first thing you negotiate is the budget. Samkelwe isigqibo sesebe lezimali sokurhoxisa ufunqo kwirhafu yentengo ngomyinge we-0.5 percentage point. We call upon all parties, both Russia and Ukraine, to ensure that there is a comprehensive ceasefire. Umongameli Cyril Ramaphosa uthi uMzantsi Afrika unenkxalabo ngodushe oluqhuba i-Ukraine. Inkosi Mazole isitaka sithambile ndingaphosisanga maseko mandigawulindi warhuqa. Imibutho yezoshishino isamkela isigqibo sesebe lezimali sokurhoxisa ufunqo kwirhafu yentengo ngomyinge we-0.5 percentage point. Kodwa ithi iyadingeka ingcaciso ngomkhombandlela ukuya phambili. I-Business Unit iSouth Africa ithi ukwenyusa i-VAT ibingeloqhinga lifanelekileyo kwaye bekuza kuqhorha uqoqosho lweli obubuthathaka kakade. Umphathiswa wezimali u-Enoch Godongwana ubhengeze isigqibo sokurhoxiswa kwerhafu yentengo edale isankxwe neyaphakanyiswa kulwabiwo-mali uqokelela i-13 billion rand. Icandelo loshishino lisamkele ngezingenamikhinqi esi sigqibo. Increasing VAT was a bad idea to start with. So in the past, that an economy that is as weak as our economy from a growth perspective, increasing VAT would really be a death knell on the economy. So we welcome the fact that the VAT increase has been reversed, but it only provides us a very short reprieve because while money is not going to come directly from consumer pockets in the form of VAT, there would still be another source would need to be found for making up for this shortfall. Iphunga lezentengiso i-Consumer Goods Council of SA lithi nalo liyazamkela ezindaba kodwa lilumkisa ngenkqubo zomthetho kusadingeka zenzekile. Eliphunga lithi kusadingeka urhulumente anike ingcaciso kumashishini ngomkhombandlela. And if we do now, we do not know as an industry whether do we apply 15.5% or 5% until Parliament approves. And if we apply 15.5, we have to pay back this additional 0.5 basis. So clarity is really needed as soon as possible. And our real concern is that government sometimes put these legal instruments without really understanding the practicalities and of implementing these decisions. Kwelinye icala iziko lezorhwebo noshishino isakhi ngamafuphi lithi nakubeni ilinyathelo elifanelekileyo ukurhoxisa ufunqo kwirhafu yentengo kodwa ayisosombululo kwingxaki zemali ezombethe elilizwe. Senjalo i-DA kunye ne-EFF zifuna umphathi wezezimali umnumzana Enoch Godongwana alahle esikhundleni kulandela isigqibo sakhe sokuqala arhoxise ukunyusa irhafu yentengo. Umbutho we-DA uthi linyathelo lomthetho lalo mbutho elithe laqhubela ekubeni umphathiswa wezimali asitshintshe isigqibo sakhe sokunyusa irhafu yentengo. So when we hit a brick wall in the political process, then we have to revert to the legal track. And the legal track was very clear and an open goal for us here. So what we couldn't succeed in the political process, we had to win through the legal process. Now, that alone should make a minister resign. Because the minister says you don't negotiate a budget. I'm terribly sorry, but in a coalition, that's the first thing you negotiate is the budget. uGodongwana uza kuzisa umthetho eParlamente wokufezekisa isigqibo sakhe. Amanye amaqela opolitiko ayasamkela esi sigqibo sikamphathiswa kodwa evakalisa amakhwiniba. The National Treasury remains obsessed with an unscientific fiscal angle strategy that will only plunge South Africa into a deeper crisis. The withdrawal of the 2025 Division of Revenue Bill and Appropriations Bill effectively means that the budget is now withdrawn. The session was largely made as a result of the High Court application brought in the Western Cape to interdict the implementation of the VAT increase. We need to cut on the expenditure side of the budget, but we also need certain policy amendments in terms of
getting away from affirmative action, black economic empowerment. This victory underscores the power of collective action and the importance of listening to the electorate. Umbutho iMK Party wona ufuna irhafu yongxowa-nkulu nezityebi. A wealth tax does not involve the austerity measures that the government is now proposing. Kusenjalo ipalamente iseza kuthatha isigqibo malunga ngekamva lembambano yomthetho phakathi kwayo ne-DA ne-EFF. Kwiindaba ze-SABC, Dingubulelani Philip epalamente. Kwelinye icala onke amehlo athe ntsho kumaqela ezopolitiko kwindloyiso mthetho ukukuza njengoko umphathiswa wezimali umnumzana Enoch Godongwana ehlokomise kumqulu wezaziso zikarhulumente umthetho osihlomelo yilwayo womthetho wengeniso i-Rates and Monetary Amounts and Amendment of Revenue Laws Bill ukutsho kwinzame zokurhoxisa uchatha we-0.5 percentage point kwirhafu yengeniso nyathelo elo amaqela ezopolitiko athi zindaba ezimnandi kubemibili. Kungagqithanga xesha lide umphathiswa wezimali umnumzana Enoch Godongwana ebhengeze urhoxiswa kwenyathelo lokunyuswa kweVAT ngomyinge ka-0.5%. Amaqela ezopolitiko avotele kuba kupasiswe uhlahlo lwabiwo-mali oko ebambe ingxoxo kunye ne-ANC kweziveki zimbalwa zigqithileyo kukhangelwa izisombululo kwingxaki yokuchatha weVAT kuhlahlo lwabiwo-mali. Importantly, this outcome did not arise from expedience nor as a concession to pressure or populism, but from a shared commitment across party lines that the working class and the poor and all our people cannot be further burdened in this economic climate. Ukanti DA ese umba wokunyuswa kweVAT kwinkundla ityhola ngelithi le yimpumelelo yayo ukanti amaqela ebeyinxalenye yezingxoxo akukhaba ngawo omane oku ngelithi naliphina iqela lezopolitiko elingeyonxalenye yale ndibano alinakuzingomba isifuba ngelinyathelo lokurhoxiswa kochatha kwiVAT. Anybody else who masquerades as the messiah of this moment outside this collective is wholly misplaced and misguided in terms of what is actually happening. The reversal of the VAT increase is a victory that belongs to you, the people of South Africa, and to our maturing multi-party democracy. So the DA has no moral authority to claim victory for the removal of the VAT increase. Nangona bekungekho zinzo kweli lizwe ngomba wohlahlo lwabiwo-mali, i-ANC ithi iyamthemba umphathiswa wezimali umnumzana Enoch Godongwana kwesi sihlalo. There's no need to reshuffle the minister. He has done the job that is expected of him. Umongameli Cyril Ramaphosa uthi uMzantsi Afrika unenkxalabo ngodushe oluqhuba i-Ukraine. Umongameli ubesindleke ugxa wakhe wase-Ukraine uVolodymyr Zelensky kutyelelo lwakhe lomsebenzi kwizakhiwo zomdibaniso ePitoli. Every act of war is horrible, it is awful, and I would not attribute the attacks that happened in Kyiv to President Zelensky's visit here, because the war manifests itself in many ways and at any time, and that is why we're calling for an end to this war. Umongameli Cyril Ramaphosa ukhankanya inhlungu yemihla ngemihla yokuphulukana nemiphefumlo, umonakalo weziseko zophuhliso nokuqhokreka kwemo yentlalo yoluntu njengombhodamo omele ukufikelela ekupheleni ngenxa yemfazwe eqhubekayo phakathi kweRussia neUkraine. uZelensky utyelele eli ngokomsebenzi nanjengoko eli liqhubeka nokubamba imikhala kwiqonga elinempembelelo kwimimba yehlabathi jikelele iG20. We call upon all parties, both Russia and Ukraine, to ensure that there is a comprehensive ceasefire, an unconditional ceasefire, so that discussions and negotiations can start between the two countries. War for more than 3 years, we are fighting against the occupation by Russia, against our people. Kambe ke
Itoli ngenye yondlunkulu abohlukileyo abasenako ukufikelela kwiRussia neUkraine ukungqobanisa inhloko nanjengoko imfazwe yalamazwe isaqhubeka. Lo gama iUkraine ibongoze ukuba uMzantsi Afrika uthethathethane neMoscow ukuba ibuyise abantwana bayo. We have this horrible problem with Russians kidnapping on the temporarily occupied territories, hundreds of thousands, dozens of thousands actually of kids. We need to get them back. Ukanti ke ezinkokheli zimbini zibambe ingxoxo zishukuxa amathuba azokufunqula urhwebo notyalo mali kweli nase-Ukraine kuquka nemicimbi yentsebenziswano kwicandelo lezolimo. Kwalapha izindabeni zizidlwele zabazili ezingongelene eSoweto Theatre kuyagcwala emswaneni kwinkonzo yesikhumbuzo yongasekhoyo iqala lomdlali kamabonakude uDon Eric Mlangeni nawa kodwa masithuma umuntu onevenkudeni kuqala. Sinamkela kwakhona kwindaba zelijele yakwazi ukubukela kwakhona ezindaba kwijelo le-YouTube uthi SABC indaba zesiXhosa. Kwani xa ubukele sicela ucofe ulike ze uba ukwamcofa usubscribe sibongoza wenze njalo. Kwinqaku lokuqala sithe imibutho yezoshishini isamkela isigqibo sesebe lezimali sokurhoxisa ufunqo kwirhafu yentengo ngomyinge we-0.5 percentage point. Kodwa ithi yadingeka ingcaciso ngomkhombandlela ukuya phambili. I-Business Unity South Africa ithi ukwenyusa i-VAT ibingeloqhinga lufanelekileyo kwaye bekuza kuqhoka uqoqosho lweli olubuthathaka kakade. Ukanti noluntu lweli jikelele lichulumancile izindaba zokungenyuswa kwerhafu yentengo i-VAT. Ichulumanile sambulela urhulumente wethu koske angayinyusi nyani i-VAT kuba bisichana kakhulu ezibhokothweni zethu. Vuye kakhulu bese ndinexhala lokuba Thixo wam taxi zawunyuka ngoku sidurelwe yiyo yonke into. It's a good decision being made by the government. Yeah, we are relieved. It also shows us one positive thing is that the GNU is starting to function as it should, especially in the fact that one party does not now get to dictate a decision for the collective. We are very, very happy about the tax reversal, and we commend DNA and EFF and all citizens that have been united to make sure that the tax has been reversed. My main concern was the money, because everyone doesn't have a lot of money and then so can't afford for the VAT to be increased. We believe that it was unfair for them to increase the tax, and we are happy that they rectified that. Umzukulwana kaNkosi Albert Luthuli ugxeke ANC ngento athi kurhuqe inyawo ekwenzeni uphando ngokusweleka kukayisemkhulu. Umnumzana Mthunzi Luthuli uqhube ngokunikezela ubungqina kwinkundla ephakamileyo yaseMgungundlovu. Usapho lukaNkosi uLuthuli luthi lufuna inkundla iguqule iziphumo zophando lokuqala olwathi ukusweleka kukaNkosi uLuthuli kwakubangelwe ingozi kuloo nto kwakusithiwa utshayiswe nguloliwe wempahla. Between the nationalist government and the ANC not to prosecute these cases. Umnumzane Umthunzi Luthuli ubonakale ukuthi unengekile ukhwele wadilika kwe-ANC ngenxa yokubambezeleka kokulalelwa kobufakazi obumayelana nodaba lwenkosi uLuthuli. Inkosi uLuthuli yakhothama ngo-1967 eGroundville emva kombiko ethi washayiswa yiguzu. Umndeni wakhe ukwazi ukholo ilokho kasho uhulumeni ubandlululo ukuthi walimala. It cannot be that these inquests are suppressed for 30 years, 31 years now, until the people who are guilty die. And then it's okay to open them after that. Ilungu lesigungu esiphezulu se-ANC uDokotela uNkosazana Dlamini Zuma akazange aphawule ngokulibaziseka kokulalelwa kwalolu daba. Angithi ngesikhathi kuxoxwa nge-Truth and Reconciliation kwakushiwo ukuthi kuzoxoxwa kuphinde kube khona isinxephezelo emndenini noma kubantu laba babethinteka. Ukhuluma ngaloko angiboni inkinga.
Kodwa-ke uthi emva kokulalela kobufakazi osebuthuliwe kuyacaca ukuthi ukubulawa kwenkosi uLuthuli kwangayona ingozi nokuyinto ANC elokhu ime kuyo. Kwizindaba ze-SABC ngu-Ayinda Mhlongo eMgungundlovu. Abaganelo babini nababandakanyeka kwityala lokubulala lemigulukudu bavele kwinkundla kamantyi yaseNtuzuma KwaZulu-Natal kuthotho lwamatyala okubulala kunye nokuzama ukubulala. Lemigulukudu ibisenzo lwaphulomthetho kwingingqi yaseMauti naseNanda kuMadlethiko. Babanjwe kwiveki ephelileyo befunyanwa nemipu, imbumbulu, nonomyayi kunye nee-laptops. Abahlali uninzi lwabo ingabase amawoti bamemelele ubulungisa ngaphandle kwenkundla. Kwinyanga ephelileyo aba bahlali babamba uqhankqalazo bebongoza ukuba amapolisa ngenelele besithi bagrogriswa ngamadoda axhobileyo. Bathi kubulewe abantu abali-19 kwingingqi yabo phakathi koJanuwari kunye noFebruwari. Olunye usapho luthi lubolawele amalungu alo amabini kwiziganeko ezimbini ezahlukileyo nezenzeke kwinyanga ezibini ngokulandelelana. Bafika umuntu wami ehlele ephuza baqhamuka abafana bamdubula abafana endibaziyo isizathu sikasazi nangoku baphinda futhi baqhaqha irufu bangena xa sebeqhaqhe irufu bangena bathatha imali ezenzokhokhela ngayo umakhe basejika lapho mebebona ukuthi abantwana abasendlini bazama ukulwa baphinda futhi babulala umfowabo walobe bembulele ngoDisemba futhi. Kwiveki ephelileyo amapolisa abambe amadoda amane ekukholeleka ukuba ngamalungu eqela lemigulukudu eligqugqisayo. Kwaye la madoda yanyaniswa nokugetyengwa kwabantu abangama-20 nangona abatyholwa bebengafuni kuthatyathwa imifanekiso yabo ngonogada ngelithi boyika impindezelo yabahlali, kodwa umantyi ubavumele onogada. Usifiso Zukulu, uSanele Shwabede, uSipho Ngwane nokunye noKhayelihle Ngcobo babekwe amatyala 5 ohlukeneyo naquka ugebengo. Kwaye imifanekiso yekhamera ebonisa abatyholwa bezama ukuqhekeza kwisiphanza sase-Amawoti. Omnye wamadoda ophethe umpu ubonakala edubula umnini wevenkile uye wadutyulwa ngaphandle kwevenkile emva kweveki kwehle esisiganeko. Uluntu lwase-Inanda luthi luza kulala ubuthongo obuhlayo namhlanje njengoko abatyholwa bengapha kwezitsixo. Sase si-approachwa ke abafelokazi nayingane seyilahlekelwe ubaba bazo ukuthi bayacela njenge-community leaders sibaphelezele sizocela imanje ukuthi ayingabadedeli labantu ngoba abekho right ekutheni bangadedela babulala abantu sibebulele kakhulu. Abatyholwa baza kubuyela enkundleni ngomhla wama-27 kuMeyi. Zizidlwele zabazili ezingongelene eSoweto Theatre kuyagcwala emswaneni kwinkonzo yesikhumbuzo yongasekho igqala lomdlali kamabonakude uDon Eric Mlangeni Nawa. Inkumbi zabantu bezithamela inkonzo yokukhumbula lenqalabutho kwezokulingisa zithi nembala uwile umuthi omkhulu. He'll be remembered for so many things. His charming smile, his, he was such a kind person, a person that you can relate to when you talk to him. His jokes, the legacy of people like Bradon lives on even if they are gone. Whenever you see a clip of his, that's how you remember him. Nentshe yakhula ibuka uMlangeni Nawa eshaya into ecokeme ithi le bekuyingqalabutho. Ubaba uMlangeni masikakhulu kuSigodi Nice lapho aye ulaqhasha khona. Ngangisemncane ngibukela iTV kodwa ngokuhamba kwesikhathi ngimbona eqhubeka edlondlobala engena nakweminye imidlalo yeTV. Lokho kungifundisile ukuthi uma ngabe uyimisela iphupho lakho liyaphumelela ngoba leli kwakuyiphupho lakhe abizelwe lona. uMlangeni Nawa wazakhela igama emidlalweni othi hlala kwabafileyo edlala indawo kaZakhe Mhlongo kwathi kusabatshazwa ikhono lakhe kulowo mdlalo wasebonakala emidlalweni iSigodi Nice edlala indawo kaLaqhasha owayezoqoqa imali yakhe. Uke walengisa nasemidlalweni ubambo lwami eUDavid edlala nenkakha omenzi ngubanye nabanye uzofihlwa ngomgqibelo. Igama lami nguCalvin wakwaDludla eindabeni zeSABC ngibika ngaseSoweto. Kakade besikena kuphothula ngekasengwa masikhongozeleza ngomso ngesizulu makube xhosibele.
Udani mawethu naliqikelelo lwemozulu ngokuhlanje ngokunjalo nangomso kwimimandla sentshona lithegwelele ngamafu ekhona ke u30% wamathuba emvula phaya kwindawo ezisembindini konyukela phaya koMahikeng mahle kakhulu amathuba emvula phaya eMpuma Koloni ukonyukela phaya KwaZulu Natal ngokunjalo naphaya eGauteng kanti ke ngomso mbukelisa bonto banoko lisahlaba umhlaba phaya kwimimandla esentshona kodwa ke lithegwelele ngamafu kwimimandla esempuma khona ke la 30% wamathuba emvula olindelekileyo phaya kwempuma yaseMpuma Koloni kanti ke mahle kakhulu amathuba emvula phaya kwendawo esigudlunxweme la KwaZulu Natal 60% olindelekileyo phaya ePulukwane uyabongozwa ke mbukeli into buqaphele kaloku ezandudumo ezimandla ezilindelekileyo qala phaya kwendawo ezikumantla waseFreystata konyukela phaya koMahikeng eGauteng ePulukwane ngokunjalo napha KwaZulu Natal kanti ke nakwindawo esigudlunxweme phaya eMpuma Koloni kulindeleke imvula engamandla isekhona ke la mvula engamandla ilindelekile kwindawo esigudlunxweme uqala phaya koGqeberha konyukela KwaZulu Natal uqaphele ke mbukelo omhle wona amaqondo okutshisa sibonisa into banoko thanda ufudumala kwimimandla esentshona amaqondo abetha phaya ku12 degrees eKapa lodumo ngelixa lishumi phaya eCalvinia naseKimberley sisithoba eKomani zebe lishumi enxuba ngelixa phaya eMonti kufudumele ngo16 degrees 18 degrees ofudumeleyo eThekwini kanti ke phaya ePitoli silindele ishumi xa hlabela mgama sijonga ngomso ndingatsho ndithi noko amaqondo athande ukuba phansi phaya kwindawo ezifana nako Bloemfontein ko Bloemanda phaya kanti ke kupholile ngo21 eKomani ngelixa phaya koMthatha ingama23 omhle Monti ze ibe ngo26 phaya eKapa lodumo ngelixa silindele u26 nakhona phaya eSpringbok maniphele emehlweni nisalenhliziyweni kamnandi mawethu.